U kafani Zorice Marković, Ognjište, održana je žurka izbačenih farmera, koja je bila više nego vesela. Na njoj su prisustvovali Jelena Krunić, Nela Bijenić, Novica Zdravković i drugi. Lipe kiše, plane vode, dragi ode, lipe kiše, plane vode, dragi ode. Među svom ovom gungulom krio se i Zoricin novi dečko. Da li joj je on napravio blizance, pitali smo se. Zoka, ja sam trudna, a to si bio ti. I da hodam bulvarom. Posle žurke njih dvoje su izašli i seli u njegov auto. Malo djeteta, Krenuli smo za njima. kad to je znak da sam Dovezli smo se do jednog parkinga. Tu je Kosati navaljivao na Zorku. Ljubi mi se, sa tobom pre reke u svitanje dana. Izgleda da je ova pevačica neodoljiva muškarcima i u 56. godini života. Svaka čast.